jóvenes, vamos a continuar con la clase pasada. Hoy me toca con respecto a la derivación compleja. Ya hemos estudiado los límites y continuidad, y para derivación compleja necesito justamente el concepto de límites, continuidad. Muy bien, entonces vamos a iniciar con el tema derivación compleja. Definición: sea f que va de U, su conjunto de C en C, una función definida en U. Ahora, consideremos z sub 0 que pertenece a U. Entonces, f es derivable, en z sub 0. Si el límite de f de z menos f de z sub 0 sobre z menos z sub 0 cuando z tiende a z sub 0 existe. En este caso denotaremos, en este caso denotaremos por f' de z sub 0. Es el límite de f de z menos f de z sub 0 sobre z menos z sub 0 cuando z tiende a z sub 0. Otra forma de dar la definición de la derivada es lo siguiente. Ponemos observaciones. Primera observación. Vamos a suponer que este triangulito se lee delta z o incremento z. Si delta z es igual z menos z sub 0, entonces z es igual a z sub 0 más delta z. Ahora, como z tiende a z sub 0, entonces z menos z sub 0 se aproxima a 0. Es decir, z menos z sub 0 es delta z. Delta z tiende a 0. Luego, f' de z sub 0 es el límite. En vez de poner z se aproxima a z sub 0, ponemos cuando delta z se aproxima a 0. ¿De quién? De f de quién? De z. Pero z es z sub 0 más delta z menos f de z sub 0 sobre z menos z sub 0, que es delta z. Como usted ve, es la otra forma de definir la derivada de una función compleja. Bien, una segunda observación. Bien, a esta primera definición vamos a denominar 1, 2, a esta segunda definición llamemos 2. Ahora, la segunda observación. Si f que va de U, su conjunto de C en C,
es una función compleja. Entonces, podemos escribir como, es decir, f es u más i por b, z sub 0 perteneciente a u, donde u es su conjunto de los complejos. Entonces, vamos a hallar la derivada f' de z sub 0. El f' de z sub 0 es la derivada parcial de u evaluado en z sub 0 con respecto a x, más la unidad imaginaria, la derivada parcial de b con respecto a z, derivada parcial de b de z sub 0 con respecto a x. O también decir que f' de z sub 0 es igual derivada parcial de b de z sub 0 con respecto a y, menos i derivada. Entonces, menos i derivada parcial de u, derivada parcial de u de z sub 0 con respecto a y. Bien, llamemos 3, donde u, b va de R2 en R, que a cada par x, y, a cada par x, y que está en R2, su imagen u de x, y, b de x, y pertenece a R. 1, 2 y 3, 1, 2 y 3 tienen la misma definición. Tienen la misma definición. Y significan lo mismo. Entonces, en general, que si f es derivable, para todo z que pertenece a u, entonces la derivada f' de z es el límite de f de z más delta z menos f de z sobre delta z cuando delta z tiende a 0. Bien, con esta definición vamos a dar ejemplos usando la definición de la derivada.